Ma è mai possibile che una una pizza è uscita come un animale? Ma dove sta mamma? Papà? Non si sveglia ancora. Sono svegliato, sono svegliato. Sono svegliato alle 5. No, quando mai sono potuto dormire un poco sono vecchio in questa casa, mai. Sì, sì, sì. Signora Contessa! Chiamatemi chiamato, non so perché vado nella Io stavo parlando, stavo già. Ma tanto lo fa la settimana passata. Elena faceva fa tempo che quando veniva dentro a casa nostra mamma era lungo fresco, non si c'era che la scendere la figlia, alla sulle di caffè, già, la mamma dove venette c'è. Se parecchio che portava il caffè e se lo fece portare anche lei. Ma non solo si è messa a vendere il caffè dentro a passo suo, che stava collocando al nostro, ma quando fa 10,50, mezza lira mia. Il gran caffè in Italia ha fatto concorrenza al caffè russo. O va dicendo che nel caffè che facciamo noi ci stai scoprendo. No che facciamo noi, che fate voi, che fate la madre, che io non lo faremo. Infatti che la campagna di palmi, che quando sono brigadieri, i fascisti, la panza. Se si fosse pure essere, ma voglio morire fame. E io adesso mi voglio che onestamente anche. Ma perché cosa ti sei sta vendendo il caffè? Se non lo facciamo noi, sono altre 100 persone che lo fanno. Dicendo se bisogna prendere un caffè questo. La settimana passata, sopra con dei morti si sono buttato da un quarto che la bassa. E che c'entra questo? Si butta a bassa pure tu. Papà, voi certe cose non le capite, siete in un'altra epoca. E poi dice pure. Dice pure, eh? Se lei davanti sei più un'ora lei. Già, io sono curioso, capisco io. Ehi, poveri a voi, di che generazione sbagliata. Voi voleste sapere una cosa io? Il caffè da voi vendete 3.000 la tazza, il contrabbandiere che lo rivende a voi, dove lo piglia? Ma avanti. Non lo so tra le cliniche, agli ospedali, alle infermerie militari. Papà, papà, state zitti, ah, voi eravate stonato, ma mo addirittura siete ribambiti. Ma qua che che ospedale militare, cara, finisce nelle case dell'autorità. Ah, io ci 5 kg caffè che portai, ne portai un capo fascista. Ma non sei quello chiaro, papà, voi che posso prendere di una gente provocatore. Voi ve ne vedete sottrarre. Ma che so, se uno per esempio vedesse, ecco, che la classe dirigente è classe dritta, allora sarebbe quello più malamente che non come vi sto parlando io. Ma tu quando ti dica che già sono un buon esempio, sono una mappata di mariuola, allora io, allora io, io dico, se la verità che è? Tu mangi pure in classe che non me ne fa, ma è roba tua, è roba pure, si salva chi può. No, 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 eh. Perché ci sono io e casa tu non la ruberà mai. Ah, vai, vai, prendi. Ah, io, io un caffè migliore. Che buono, siamo a Carolina. Che ti stai dicendo di? Ah. Non ci guadagno neanche niente, perché io non permetto questo commercio in casa mia, non me. E quella vostra moglie c'è pure buono. Sapeva che mi serviva la farina e me l'ha procurata. E che sono i 40 mila. E grazie tante. Sì, ditemi non le faccio. Niente con la pettinella mia. La stessa persona della farina mi hanno promesso un paio di chili pure per noi, ma non l'ho ancora portato. Sì, Fidele. Ma se vengono, vengono certamente con l'aumento. E io mi piglio tutto l'aumento. Buona giornata. Guardate. Tu attenti a ritirare presto, hai capito? Ma dai, che tuo compagno mio c'è una masala E non ci arriva io. Conosco una mente che ci sta in giro tanto, non c'è un quarto. Enrico amico che dice? A ieri sera non facevano loro perché era Ma cammina dritto che io domani campo E mo va affogato che arrivano i clienti, va. Allora, ragazzi, con pazienza, bisogna tenere gli occhi aperti e sorvegliare la gioventù. Ecco qua. Appena levato il caffè mi sta a fare si faccio. Ma allora ci stanno, li facciamo noi avanti. Fagioli ci stanno, mamma. Mamma. Fagioli ci stanno. Non c'è risposta. Ah, su, a principio dell'edizione mettimi a fare un pacchetto al fritto. Quando mamma già accompagnata a riduce a scuola e passata la c'è pure quella cosa perché non ha fatto capire. Anna mamma denuncia, dice che la vicina la vostra, la vostra figlia. E la mano stella tanto, quanti anni? 50. Ma come parlate? Le 6 a 6, come una grossa. Io mi passate la già domandata, a chi va bene tu? A mamma, dice E quella è una donazione che ci aveva madre. E papà che è fesso, ma con una brutta che era che all'estero era proprio bello. Io non è che prendo cappello dell'apprezzamento della bambina. Quelle dei 5 anni dobbiamoci se mi può fare impressione i giudizi di una creatura. Ma non c'è imparato certe cattive parole. Ma che ci impariamo tu sì? Io adesso da chi sono? Proprio tu, mica, ehi, quando sboccati ma sa bambino sente e ripete. Io, ma io sono scemo. Ma guardate che parole c'è da educazione. Cioè io con te non ci voglio Ma parlare. che ci parlate? E ci capite sempre. Sì, come se avessi studiato Nancy. E fino a sotto portone la scuola ha fatto come una canzone. Con pizzica mi sticcia la mano, papà è fesso, papà è fesso. Bravo, si dice. Questo però non lo sento per strada, questo lo dice sua madre. Ma papà non è fesso. È un po' stonato, perché siccome ha fatto l'altra guerra, del 14, ah, no, vedi, quando tornai nato vecchio, a già una cosa e me la dimentico, ne penso morto, dopo 5 minuti non la ricordo più. E io, trovo i maccheroni da vedere, ma credi che sono io e un po' di Mia male. maniera sta di giù. Perché ho fatto l'altra guerra. Ho diritto? Ah, E per me sto, a me che finiamo. Già faccio pigliare a tua Vicenza. Oh no, ma sappiate mezza di meno. E voi pigliate per la tua. Ma che c'è non avevo senato no. Io ce l'ho diritto pure io. Oggi no. Sto facendo la barba, eh. No. Ovvio che mi sto facendo acqua, non c'è bisogno di domanda. Allora io non sono fatto più guardate quando siete interrogati. Ma abbiamo che dire, ho sbagliato, non ho messo a posto questa situazione. Mi puoi scherzare, eh? E io invece ti dico che se fossi ministro Modi, non so quale ramo, perché non so c'ha che ministro di prendi, io giusto subito subito la situazione, no? Ma oggi è la secondo me, ma perché manca roba? Aspetta, sì. Allora però manca, è stato tutto. Allora io no, il punto, pasta bianca, scatto, vestiti, c'è stato tutto. E allora come si spiega? E come si spiega? Quello è tale quale come nell'altra. Alimenti il Carniere. Quali precisamente l'assunzione del grossista e del dettagliante. C'era un gioco di prestigio, e allora ho continuato a le cose, non so che fa, o vai in galera. Il mio progetto per il mio disegno di legge che si messa voce in capitolo secondo. Salute! E fateci sentire questo disegno di legge. Io caffè, io avete statevi bene. Ma perché non possiamo sentire? Che hai fatto con sto caffè? Dunque, Dunque, si parla della mancanza di incendi e io invece sostenevo della roba c'è ma che è della faccia. Io farei questo. Le città d'Italia quante sono? Sono... Vabbè, non lo sappiamo, lasciamo che fossero 5 e per fare un conto facile e mettiamo che il fabbisogno di ogni città d'Italia fosse un chilo di farina a testa al giorno, diciamo 1 milione di chili di farina a te governo, che ti sono 50-60 chili, vabbè, di nascosto apri lo spaccio facendo finta che si tratta di uno spaccio primario, e lancio sul mercato la farina a 10 minuti, che succede? E gli altri negozianti che entrano nello spazio, non sapendo che quello che vedono fa per finzione, poi pensi, io cozzo che cazzo Ma non capisci che ti sfrugulei? Noi abbiamo un uomo di piazza Non c'è una la circolazione delle macchine della casa della benzina, avete pensato a me? Come no, come no? Ogni automobile 9 autisti, uno al volante e 8 allo stand. Buongiorno a tutti. Buongiorno signorina. Aspetta un momento, mi freddo. Sì, grazie. Stanotte non so che tengo un bello regalo. Quella mia moglie rappresenta se mezza diventa uno straccio e dopo un'ora e mezza di ricovero costretto bambino a presto e che vuol dormire. Ha continuato a tremare come una foglia. Ma stanotte è bomba, ma hanno manato. Sì. Hanno colpito due palazzi a Palco Margherita, sono stati fabbricati a Capodimonte. Vicino a deposito retro. Poi, ma chi sta cominciando a fuoco, eh? Poi a te, te lo lasci tu. Sì, no. Caffè. Ah, come caffè. Grazie, grazie. Signori, io cucchiaino. Grazie. Complimenti alla mamma, stamattina a te. Però oggi squisito. Dai, bravo. Poi, questo dovrebbe essere un altro disegno di legge. Vista l'accusa, ma anche la paura. Io appena sento suonare secondo quando sto facendo la classe, mi piglia a Cristo e me ne vado in due ricordo. Mi viene un freddo addosso, mi viene nella pancia che mi strippa che devo scappare subito al gabinetto. Cioè, ma confesso la mia infelicità, mi piacca cioè, con quando sento la sera, ha già Ha scappato. ragione, ha ragione. Signorina, signorina, poi ma che dici? Quando finisce sta Figlia mia, e chi lo può dire? E chi lo può dire, eh? Qua non se ne può più, aiuta mezzogiorno per giorno, ogni giorno della moglie, figli. Noi siamo visti, vedete, qua se non mettono in circolazione le macchine, qua ci devo scusa. Ma che dici, ma ti dici metterla in circolazione qua? E chi lo può dire? Speriamo. Ma Ma io questo, la nostra guerra è una guerra contro la natura, ma tu ci azzeccano in famiglia, ma tu ci azzeccano in casa. E ora chiameranno altre classi. Classi. E che dici, signorina, chiamano i riformati. Diciamo. Mi sono andato per dire che finiamo a vedere. Che dici, signori? Ciao, ciao. E chi lo può dire? Io non sapevo. Da voi vorrei un'assicurazione, un concordo, magari un mondo, ma diciamo. Allora io per fare piacere, vi dovete dire che i comportamenti non ne vengono più, che classi non li chiamano, e le automobili le rimettono di nuovo in circolazione. Ma io che ne so? Vabbè, ma questo è un vestito scuro. Che c'entra? Allora quelli che stanno sotto scuro sanno quello quando c'è pesce se in la notte. No, voi avete a che fare con gente sopra gli uffici che tirano la penna e va. E vabbè, io si non parlo, ma trovo chi ce la pigliate, fate bene di questi tempi. È meglio tenere la bocca chiusa, perché poi ce l'hanno tutto quanto, e prendete tutto lì. Sto venendo, no, a me da tutto prima. Buona giornata. Ma non mai io ne vado, sto venendo. Voi non potete parlare, noi siamo gente sicura. La pensiamo come voi. Che devo dire? Appunto. Donna Maria, il burro, lo prenderà. Lasciatemi. Io ce lo faccio vedere alla persona, può darsi che si contenta. Dunque, se devo 3.500 lire, resterebbero 1.500 lire. Me le conservate voi? Se resta di cos'è. Mi volete dare la roba? Ecco uno, voi siete il padrone. Anzi, domani c'è certa carne di vitello, ve ne contento un bello chilo. A domani. E uomo fresco di sempre. Se ci sono, sa, per i bambini. Rimango e faccio trovare. Grazie. Ecco qua. Allora, a domani. Arrivederci. Ho capito una cosa. Stavo là dentro e pensavo. Veramente questa vita di pericoli che noi facciamo avere sempre con la continua il pericolo di essere arrestato, perché qua è inutile che mi racconto storie, qua non è soltanto quattro lezioni di caffè. Ma è troppo movimento la mattina, la sera, pasta bianca, farina, olio, tutto, caffè. Dai, ci tanta volta che non è roba mia. Ma parto là e faccio con piacere a qualcuno capisce. Così, negli occhi celesti color del Io non ci guadagno niente. E noi come mangiamo? Dammi che avevo qualche sto guidato. Mangiamo con la testa. E non so, io mangiamo cadavere scheletriti di colore avorio cinese. eh? E Dio so non guadagno più niente, perché poco forza hanno tutti i drammi. E allora che fate fa? E noi no, adesso come ne stiamo parlando, cioè stiamo ragionando. Ti ho detto che ho capito una cosa. E mo non mi ricordo. Ho capito proprio il sistema, vero, l'ingranaggio per vivere dignitosamente senza il commercio di questa borsa mia che è una retorica. Questo l'ho capito. Avevo capito proprio l'ingranaggio, dai, no. Dunque. Ah, ecco, dunque. Se con la tessera non si può vivere, cioè perché con la tessera non si può campare, perché con la tessera si muore, no? Dunque, se la tessera non si può vivere, allora bisogna ricorrere alla borsa nera. Poi? No, non è, no. Ah, ecco, ah, ecco, dove? Se con la tessera non si può vivere, allora bisogna ricorrere alla borsa nera. Si deve vivere col pericolo che ti arrestano e che vai carcerato. Ah, ma stiamoci accorti, eh? Sì. Faccio quattro passi, stanotte con l'umidità dei ricoveri me la sento nelle ossa. Più guida di caffè. E addirittura due puntate. Che donna Marta ha fatto piacere. Ma vuoi esagerare? Scusa. Qua, in ultimi ricordi, in ultima analisi, responsabili di casa soffrire, è moglie e figlio. Vedi che ma va tutto piacere di tenere dei posti un po' di roba qua, perché questa è un'esagerazione, addirittura due puntate. Ma mi chissà se mi convinco qua la galera. Questo è dare un esempio, guardi in faccia nessuno. Che come mangia mai? Due puntate. Dove l'hai messo? Dottori, ma secondo me la razza è tutto qua. Ci sta bianco, faccio. Non è di quelle pezzi di formaggio che avete portato, se le potete ci un attimo caro, Non c'è da avere un po' di pazienza. E questi prezzi e formaggio ci passate uguali. Passate uguali, perché va fresco, sapete, non possiamo tenere aperta. Bisogna chiudere, io quando sento all'altro mi dovete credere. Dopo prima di la liberazione, c'è la casa, la puzza. Ve lo ripeto, un po' di pazienza. La pazienza, abbiamo fatto il centro della casa. Perché già mi sono qui dovete allontanare. Casa va, casa va, la presenza di chi ma ci può vedere la è l'ultima volta che ve lo dico. Va bene, toglietemi questa roba dalla testa, io ho paura. Io sto con dono qualsiasi cosa, se sentite parlare non pensate a me, l'unico che sento io lo dico. Va bene. Ah, capito? la porta a casa vostra, mi dispiace, mi amo, sarà stato E quando mangerà la porta mia? Non vi preoccupate. E che facete? Mi regalate? Non sono regali che vi posso fare perché non mi trovo in queste condizioni. Io me ne salito a me, la sorda mano pure loro. Quando l'avete piazzato, si toglie la spesa iniziale e tutto le roba vostra. E che c'è? Sembra un po' aspettava mica. Guarda, questo è... No, non c'è male. Ma tu? E fatemi vedere là. E l'altro non ce l'ho, sono ignorato. E si dovrebbe sgignorare per vedere se le vite sono qua. La donna è sulla litorale. No. Aspetta, oggi che? Oggi lunedì. Già lo regalo. Ecco, così l'oggetto si spegnora e si può stabilire il valore. Ma questo 4-5 mila riceve. E state a coperto, donna Ma. Ma vedi che si trovate razzi subito. Cavolo, non ci sembra proprio niente, ha fatto una fatica. A quest'angolo qua poi l'ho chiuso con due ciabattoni. Dico così, a seconda di quanto mi serve, un chilo, due chili. Si mette la mano. E cosa leva? Cosa mette la mano? E siamo tutti. E quando me l'avete fatto Ma la quando mi rubo l'assico non punto. A chiunque può capitare un momento di fosforescenza. Grazie, mamma. Grazie. Ecco. Devo mettere uno spicchio d'aglio dentro i fagioli. Non ce lo sai mettere. Non ci sta. E fatelo dare da ogni altro parte. Mi stasera vado al cinema dopo. Siamo qui, la voglio avvisato. No, no, dai, se lo faccio vedere. Se lo faccio vedere. Io casa la faccio, poi lo faccio vedere. Vediamo che cos'è. E che è successo? E che ci fai a questo? Un po' di paruccelle, eh, che non ha passato un caffè nel basso donna Vicenza. Dopo dopo che ha la questione con se voi non andate, andate parlate. Dice che si vedono a Vicenza e dice ma che è questa pigliata prima dico, ha dato su questo caffè, che la mia è questa, che la mia è quella, ma io il caffè non lo faccio più io e non ci faccio più manca essa, perché la coscienza che adesso è tengo pure, è stata fatta da me Vicenza che mi scelta, tutto oggi non continuo su. Anche so scialla, anche so fare stesse energie. Io sento adesso sono venuta a proprio per vedere la squadra mobile. E vabbè, ma tu quando fai venire? Eh, lo saccio. Quando è la squadra mobile? Faccio. Ma che lo saccio io, non è per dire o no? Eh sì, come che tu fai? La nuova ciabatta, sta andando loro, guarda sempre sulla mano. Papà! Papà! Venite! Con le sorci sta all'angolo, qua sta qui già, qui festeggiare, non lo sta in Tu non devo parlare. Non capire che devi dire. Poi a te, cioè ti capire mi tu da ascoltare. Quando mo? E guarda rimane, ma che che mangi? Chiami! Quando volete chiamare? Eh, io sono forte, stasera facciamo i conti. Che è stato? Ah, prima. Siamo pure a passare il nome, torniamo a Donna Marcella, posso soldi io mi metto fuori e faccio il paese dove Sappi, già Sappi, già Mari! Basta le cose Thank you. Piezzo nonno che la E questa è vita mia. Tre morti trovai ieri sopra Madre due trovai a Forcella e mo stanno tutte e cinque a Poggio Reale. Ma non Poggio Reale Camposanto, Poggio Reale Calcio! Non voglio fare del male a nessuno, eh! Ma questa che dice tu non voglio essere! Guarda questo! A te vuoi non ci restano, tu metti in maletta! Dai, 5 minuti! Grazie, grazie. Beh, ho capito, te sono molto. Io scendo molto vicino. Non ti faccio sostenere, ma non puoi. Non è facile questi sospetti. Noi non siamo gente che sicuramente chi va a turbare noi a destra qualcuno che ci vuole fare. Ma non dobbiamo morire, nostra stessa famiglia. Non dobbiamo rimanere senza che E se non tenete pietà, rischiate che hanno aiutato a casa mia. Ma cosa? Sincero? Tu cavolo! Se non mi metti da paura nasco. Ya! Camera! Io, e faccio camuta. Siete molto veramente più dopo, sicuro. È molto, brigadiere, molto papà. Quanto è bello, che antipatico. Signor, mi chiamo, tu non perché Che bello, voi mi dite che è morto e io ci credo. Ci credo tanto che mi è venuto un libro a pochi comporti. Guardate, mi siedo, vi tengo compagnia. E tanto me ne vado quando se ne è chiuso molto.